In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibuit, altare Dei. Ad deum vivificantem unam meam. Iudica me, Deus, et discerne causam meam, gentium non sancta ab homine iniquo doloso erue me. Quia tu es, Deus, fortitudo mea, quare me repelisti et quare sentiero, non feci me inimicus. Demitte lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibuit altare Dei, ad deum vivificantem unam meam. Confite voti vincitur ad Deus, Deus meus, quaeris anima mea, quare conturbas me? Spera in Deo, poneatur, confitebor illi, salutare vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibuit altare Dei. Ad deum vivificantem unam meam. Altar nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Officior et omnipotente, Beata Maria, semper Virgini, beato Michael Archangelo, beati Baptistae, sancti Apostoli, Petro et Paulo, nostris sancti confessores peccati nemicisque, Deus opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos, vos, fratres, orare pro me Dominum Deum nostrum. Misereat tibi omnipotens Deus, et dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nemicisque ratione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur tibi omnipotens Deus, et dimissis peccatis, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem, remissionem peccatorum dipat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Iuste conversos aedificabis nos. Et lex tua laetabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tu nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meum satis veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Loquebar et testimoniis suis in conspectu regum et non confundebar et meditabar in mandatis suis quid dilexi nimis. Beati immaculati in fiat qui amabant in lege Domini. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Loquebar et testimoniis suis in conspectu regum et non confundebar, et meditabar in mandatis suis quid dilexi nimis. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine File unigenite Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe imprecationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis, quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui inter caetera potentiae tuae miracula etiam in sexu fragili victoriam martyrii contulisti, concede propitius ut qui beatae Martinae virginis et martyris tuae natalicia coluimus, per eius ad te exempla gradiamur, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui et tecum vivit in Trinitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Libri Sapientiae. Confidebor tibi, Domine, rex, et collaudabo te, Deum Salvatorem meum. Confidebor nomini tuo, quoniam adiutor et protector factus es mihi, et liberasti corpus meus a pericione, a laqueo linguae iniquae et a labiis operantium mendacium, et in conspectu astantium factus es mihi adiutor. Et liberasti me secundum multitudinem misericordiae nominis tui a rugientibus, praeparatus adescam de manibus quaerentium animam meam, et de portis tribulationum quae circumdederunt me. A pressura flammae quae circumdedit me, et in medio imis tonsum aestuvata. De altitudine ventis inferi, et a lingua coinquinata, et a verbo mendaci, a rege iniquo, et a lingua iniusta. Laudabit usque ad mortem anima mea Dominum, quoniam eruis sustinentes te, et liberas eos de manibus gentium, Domine Deus noster. Deo gratias. Dilexisti ipsam et edisti iniquitatem, propterea unxit te Deus, Deus tuus, oleo ipsiusque. Alleluia, alleluia. Adducente rege virgines post eam, proxime eius afferentur tibi laetitia. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. In eo tempore dixit Iesus discipulis suis parabolam hanc: Simile erit regnum caelorum 10 virginibus, quae accipientes lampadaes suas exirunt obviam sponsae et sponsae. Quinque autem exesint fatuae et quinque prudentes. Sed quinque fatuae acceptis lampadibus non sumpserunt oleum secum, prudentes vero acceperunt oleum in vasis suis cum lampadibus. Moram autem facientes sponsos dormitaverunt omnes et dormierunt. Medio autem nocte clamor factus est: Ecce sponsus venit, exite obviam ei. Tunc surrexerunt omnes virgines illae et ornaverunt lampadaes suas. Fatuae autem sapientibus dixerunt: Date nobis de oleo vestro, quia lampadaes nostrae extinguuntur. Responderunt prudentes dicentes: Ne forte non sufficiat nobis et vobis, ite potius et vedentes et timite vobis. Dum autem erant emere, venit sponsus, et quae paratae erant intraverunt cum eo ad nuptias, et clausa est ianua. Novissimae vero veniunt et reliquae virgines dicentes: Domine, domine, aperi nobis. At ille respondens ait: Amen dico vobis, nescio vos. Vigilate itaque, quia nescitis diem neque horam. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Afferente rege virgines post eam, proxime eius afferentur tibi laetitia et exultatione adducentur in templum regi Domino. Orate, fratres mei, per sacrificium. Suscipiat Dominus sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae suae sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agimus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, signum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine, Sancte Pater, omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant omnes nationes et rerum potestates, caeli caelumque virtutes ac beata Seraphim suo citatione concelebrant. Cum quibus et nostras voces, ut et medio vias deprecamur, nos supplicem confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Nobis quoque peccatoribus repara. Et per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus moniti, divina institutione formati emus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine nostrum Deus. Domine nostrum Deus. Domine nostrum Deus. Confundantur superbi, qui iniusti iniquitatem fecerunt in me. Ego autem in mandatis tuis exercebor, in tuis iustificationibus ut non confundar. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Auxilientur nobis, Domine, sumpta mysteria, et intercedente beata Martina, virgine et martyre tua, sempiterna faciant protectione gaudere, per Dominum nostrum Iesus Christum Filium tuum, qui tecum vivit in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est, quod factum est. In ipso vita erat, vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eum non comprehenderunt. Quo venit hominis a Deo, quo venire ad Ioannem, ut venient testimonium, ut testimonium peripere de lumine, ut crederent per illum. Non erat ille lux, sed testimonium peripere de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui eum non reciperunt. Quotquot reciperunt eum, dedit illis potestatem filii Dei fieri, his qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus nec voluntate carnis neque ex voluntate viris, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carnem factum est et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam Unigeniti a Patre, plenam gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus exules filii Evae. Ad te suspiramus gementes et plaintes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genetrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus, effulgens nostrum et virtus proba, amata et clamanta propitia respice. Et intercedente gloriosa, immaculata Virgine Dei Genetrice Maria, cum beato Iosephe eius Pontifice, beatis Apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quos pro confessione peccatorum, pro libertate et exaltatione sancti Martyri Christi preces effundimus, misericors nobis exaudi, per unum Christum Dominum nostrum. Amen. Sancti mihi Archangeli, defende in proelio contra quibus amicitia diaboli et Virgilium, impreter Deo, supplicenter deprecamur, tuque, princeps caelestis, Satanas hoc spiritus malignos, qui perditionem animarum perpetuant in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Cor Iesu sacratissimum. Miserere nobis. Cor Iesu sacratissimum. Miserere nobis. Cor Iesu sacratissimum. Miserere nobis.